Famiri, disi na a COVID-19 journaal fu tide, dri dei wroko 9 juni. Èn dan tide 90.000 vaccin spoiti doro na ini Sranan. Munde di psa de, minister fu Gezondheidsaffaires ben teken wan overeenkomst nanga Ptata kondre. Èn na teken disi ben feni presi na a ministerie fu Dorosei Afersi. Dati wani taki nownow de dan owktu sma di doro na libimarki fu 18 yari kan go teki na spoiti. Na den difrenti presi pe den man e spoiti vaksinasi e teki, a ben de wan bigi drukte. A de so taki Ptata abi na meinen fu gi Sranan 750.000 fu den spoiti disi. Na wiki di psa de dan Sranan kisi owktu zuurstofcontainer nanga owktu tra sani di persoonlijk wi abi fanowdu te wi e wroko na ini ati-oso. Owktu difrenti tra medisch apparatuur nanga sani leki san mi taki kba di de fanowdu nanga san den sma e wroko na ini den ati-oso. Ini na COVID-journaal fu tamara, dan wi o kon baka tapu a pisi tori disi èn dan wi o sori uitgebreid fa waka nanga den vaccin di doro na ini Sranan kondre. Wan grupa fu 23 Ptata datra nanga broeder, zuster nanga den wan dati freida di psa de doro na ini Sranan. Na kon fu den sma disi na eigenlijk den Ptata datra densrefi teki a okasi disi, densrefi sidon nanga densrefi taki yere, kon un go yepi Sranan. Èn dan wan taki ben de nanga COVID-19 journaal. Èn dan ambassadeur Henk van der Zwan ben ferteri taki ete wan mesi, dus moro sma sa kon baka, pe moro specialist, bradede sma sa kon na Sranan fu kon yepi unu ini na feti fu na COVID disi. Na ambassadeur ben ferteri tu taki na vaksinasiecampagne fu pe sma e go teki a spoiti e waka bun. En ben ferteri owktu taki na wiki disi vaccin e doro na ini Sranan kmopo a Ptata kondre. Èn dati un ferteri di dyonsro de. Èn dati wani taki dan teki spoiti sa go moro snel now. Èn dan famiri, den mofokoranti, den leitori, den bruya sani san sma e waka e taki, taki Ptata kondre seni spoiti kon fu na merk AstraZeneca, di kande Ptata kondre no wani moro, den sani dati a no tru. Famiri, den sani dati a no tru. Èn ambassadeur Henk van der Zwan taki nanga COVID-journaal nyunsuman fu na pisi tori disi. En ferteri taki yere, Ptata kondre ben bestel wan heri ipi fu den spoiti disi. Ma di now den kon si taki yere, Sranan abi den sani disi tranga nanga gaw fanowdu. Èn granlanti fu wi kondre seni aksi den, dan den man taki we yere, fu di un lai nanga en, dan kon un bigin e yepi Sranan. Kon un bigin e seni wantu fu den vaccin disi go na Sranan kondre fu go yepi Sranan. Bika a dungru ini san un de nownow de, un abi den spoiti disi tranga fanowdu. Nanga na srefi opo lani disi, dan owktu san wi e kari noodmedicatie, sani di de fanowdu esi nanga gaw fu kan yepi, un kisi owktu. Na Ptata granlanti seni den sani disi kon gi unu. Èn datra Mark Sprenger, a man disi na a man di abi a leiding fu na heri mesi di kon, èn a man disi na speciaal man fu na Ptata granlanti, a man dati ben taki nanga unu owktu. A man dati taki yere, nownow de, den Ptata ati-oso, den man dati owktu wroko lai gi den man fu di COVID de. Ma toku den teki den ten fu kon na Sranan fu kon yepi den Sranan collega, bikasi a sani e dangra wi dya. Makandra un mus wroko fu bestrijd na COVID tori disi. Direktoro fu Gezondheidsaffaires, masra Rakesh Gayadhar Sukul, breiti gevaarlijk di den datra kmopo na dorosei kondre na Ptata kondre. A taki taki den sma fu unu e wroko tranga. Èn fu di den doroseiwan kon now, dan a sani kan lekti pikinso gi den. Het geeft me een heel blij gevoel dat wij ondersteund worden door onze collega's in Nederland en ook eigenlijk onze eigen Sranamans die er ook een werk van gemaakt hebben om ons te ondersteunen hier in Suriname. Hey guys, ik zit nu aan mijn eettafel. Ik zie wat er in de wereld gebeurt. Maar mijn hart gaat kapot en bloedt als ik hoor en zie wat er in Suriname gebeurt. Er is geen controle meer. Je kunt het overal oplopen. Eén ding is duidelijk. Covid ga je krijgen. De vraag is alleen wanneer. En hoe voorbereid is je lichaam? Hoe gaat je lichaam erop reageren? In de wereld staat iedereen te popelen en te wachten op een kans om gevaccineerd te worden. Terwijl wij in Suriname het zelf kunnen gaan halen. Brada nanga sisa, vaccineer jezelf. Laat je lichaam alvast wennen aan het virus, hoe het eruit ziet. Nu kan het nog. Je weet niet voor straks. Als ik de kans heb om te vaccineren, doe ik het direct. Geloof me. Famiri, fu a presi pe mi sidon dya. Dan ini nen fu na ministeria fu Gosonta Fersi, ini nen fu na heri Sranan folku, dan un wani taki grantangi. Ma un wani winsi den owktu krakti, sukses anga power. Den wan di kon na dorosei, kmopo a dorosei kondre fu kon yepi unu, den tata specialist. Wi e si o ernstig na situatie de na ini Sranan. Ala dei wi e leisi tak' moro anga moro geval, moro anga moro sma e kisi a siki disi. Moro anga moro sma owktu e dede. Èn dan kande san yu e du, kande yu e luku, yu e luku go, yu e luku kon. Èn dan yu e prakseri taki meki den du. Ma oten wi o stop anga a pistori dati? Oten wi o tapu? Èn dan makandra wi o poti un skowru ondro na wroko fu kmopo uit na were de ini san un de. Kon un no taki wi e bribi na ini na krakti nomo te Natio e plei bal, of te bigi boi e naki den man trowe. Nono. Kon un bribi na ini na krakti fu unsrefi owktu, fu makandra du san un mus du fu feti na takru siki disi. Mi o hana de kba, un sabi san un mus du. Ma boi dati, granlanti poti wantu maatregel gi unu, un hori unsrefi na den maatregel disi. Na begi mi e begi unu, meki un feti a feti disi, meki un kmopo esi anga gaw. Mi e taki un odi, èn dan tamara un dya baka nanga wan extra COVID-19 journaal.